Only football can make you feel like this. Yuko ari shampiyona itoroshe, kuko uravye nk'imigwi myinshi yashoboye kwiyubaka gushika kuri no munsi, hasigaye match zibiri kugira shampiyona ihere, ariko gushika n'ubu ntiharamenyekana ekipi izotwara igikombe. Murakoze cyane. Murakoze. Urukino rurarangiye, murarose amanota 3, mbega muracafise icizere cy'uko mushobora gutwara igikombe? Cyambere na mbere twoshimira Imana yoyo itumye ibi bikunda. Hama kubijanye n'icizere, turabandanya kwizera kuko tuzogenda guta icizere paka ku munota wa nyuma. Kugeza ubu turafite icizere. Okay, uno mwanya Flambeau de l'Est Igitega iranganye, Flambeau du Centre Igitega iranganije na Aigle Noire, mbega kuri mwebwe haba harimo akarusho? Bo kuko turiko turi muri course, turiko turiruka, twavuga yuko harimo akarusho kuko atakaje nanje nkegera imbere, urumva yuko kuko turiko turiruka, kubw'ivyo rero biri mu biduha inguvu kuko turi muri competition. Mbega nko kuba warahamagawe nk'umusamyi mu ntamba mu rugamba, akaba ariwe muno mwanya uba nk'umusamyi w'intamba mu rugamba, hari ico vyaba vyarakongerereje mu mugwi wawe usanzwe ukinamwo nka Messager Ngozi? Novuga bwa mbere na mbere kugira tube sélectionné muri équipe nationale nuko bakurabira muri club, ntibakurabira ku isoko, ntibakurabira muri quartier, bakurabira muri club. Novuga yuko muri Messager Ngozi biri mu vyatumye hampa inguvu yo gukora kugira ngo ashobore guhamagarwa. Okay, mbega hariho abavuga ati kuba yaragiye gusama mu ntamba ni kubera vyo babiva nko kuri kocha wewe, kubera nawe asanzwe ari kocha w'intamba mu rugamba, wowe bivuga kwiki? En fait, football umwe wese agira avis, afise uko abivuga. Uyu munsi wewe urafise uko ubivuga, n'uwundi mukunzi cyangwa uwundi munyamakuru afise uko abivuga, ariko kimwe gusa novuga yuko baraba ivyo uri kurakora hama bagashobora kuguhamagara ngo ugire ico uterereye kugira ngo ufashe igihugu. Sawa, ngira ngo reka tubifurize amahirwe aracyari menshi, urumva muracyasigaje inkino zibiri, ngira ngo murafise Imana irashobora kubikora mugasanga muratwaye igikombe. Yego cyane namwe. Cyane cyane ko igikombe tumenyerewe ari ikiwanyu, cyane cyane ko ari mwe mwama mwagitanye inshuro nyinshi cyane. Yego. Sawa, murakoze. Reka mugabo banza ubwira akazina ku basanzwe bakubona ariko basanzwe batakuzi izina, mbega twatwa ariko turayagana. Rukundo Onezime. Okay, nkuko remwe ariko muradukurikirana, urumva twari kumwe na Rukundo Onezime, benshi musanzwe mumuzi nko mu mugwi w'intamba mu rugamba, eka akaba yatumwe ko mu ntamba mu rugamba, ariko asanzwe ari umukinyi wa Messager Ngozi. Reka renda bifuriza amahirwe. Murakoze cyane namwe murakoze. Sawa namwe murakoze. Nkuko rero twabibabwiye, tukababwira yuko hariya i Bujumbura, tukababwira yuko Vitaro yarose ibitsindo 2-1 cya Musongati, eka mbere na Musongati ikaba yarose carton rouge. Urumva rero ko ari ibintu bitoroshe cyane ku mugwi wa Musongati kubona Vitaro yayifatiye mu gahanga ku bitsindo 2-1 na rouge kuri ya Musongati. Hanyuma twebutsa ko Imakamba naho hariya ari Flambeau du Centre y'Igitega iri kirahura na Aigle Noire y'Imakamba, nayo nyene tukaheruka ari igitsindo 1-1, sinzi ko hari ikindi kintu cyo cyahindutse, ariko Aigle Noire numvishije bambwira ati Aigle Noire yatsinze ibitsindo 2-1 cya Musongati. Urumva ko Musongati muno mwanya twaba turavuga ati ntituzi ko yoba yavuye mu kibanza cya mbere ko ishobora gutwara igikombe. Tukabutsa rero ko shampiyona isigaje inkino zibiri zonyene kugira shampiyona irangire, mbega ninda zotwara igikombe, ngira ngo amahirwe aracyariyo, reka turindire turabe. Urumva rero akaba hari kuri stade Umuco aho Olympique Star yari kirahurana Messager y'Ingozi. Twabutsa ko muri ale Messager Olympique Star yatsinze ibitsindo 3 Messager y'Ingozi, ariko Messager y'Ingozi nayo ikavuga ati nanjye nzobishurira iwanyu. Uno munsi re Messager y'Ingozi nayo nyene ikaba ihejeje kuvyitwaramwo neza igitsindo 1 kubusa bwa Olympique Star. Olympique Star twabutsa kuri mu kibanza c'indwi, uno munsi re ntituzi ko itsinzwe, ntituzi kibanza iraramo. Ngira ngo reko bakunzi ba Iwacu Top TV mwandanye mugira like, mwandanye mugira subscribe, eka uko inkino zose ziriko ziragenda zitandukanye byose tuzoyibamenyesha. Hakaba rero kuri stade Umuco bagira batange agashimwe k'umufana, abafana bigenjeje neza. Reka turabe ati mbega kaza guhabwa abande, kaza guhabwa Star, kaza guhabwa Messager Ngozi. Reka turindirane igishika turabe abafana bavyitwayemwo neza, kubera baraba ibintu byinshi, baraba inyambaro, eka bakaraba n'ukuntu abantu basanzwe bafana. Reka rero turindire turabe, ngira ngo turababwira ibintu byose uko biriko biragenda kuri Iwacu Top TV. Mwandanye mugira like, mwandanye mugira subscribe. Kuri mikoro nkuko mubimenyereye akaba ari Kayitesi, eka kuri kamera naho akaba ari MC Mango nkuko musanzwe mubimenyereye. Neza ku nyambaro eka no mu gufana mwiyumva gute? Ni kihe kintu mwebwe hagati yanyu abafana wobwira abandi bafana bagenzi bawe? Nukuri ikintu nobwira abafana, ntituze dufata ibitsindo, ntituze dukurikirana ngo tuvane umukinyi, ahubwo tuvane umugwi, tuve hasi yuko twamye kuva kera, tugira imbaraga zirenze ku buryo bw'uko no mu mwaka uza n'ikindi dushaka kugitwara. Sawa, murakoze. Namwe murakoze cyane. Nkuko rero twari ko turabibwira, igihe akaba ari induru ya Messager Ngozi muri ko murumva, aho yagejeje kuronka agashimwe k'abafana bigenjeje neza. Ngira ngo rero ibintu murabona, ibintu bimeze neza ku mwambaro, ku ngoma zimeze neza. Reka tubifurize amahirwe, tugire mubandanye mugira like, mubandanye mugira subscribe. Ndabakunda cyane kandi namwe murankunda cyane. Nkuko rero twababwiye kuri Iwacu Top TV, inkino zabaye uno munsi, twabibutsa ko zimwe, urukino rumwe rwahujije Olympique Star na Messager Ngozi kuri Stade Umucyo, igitsindo kimwe cya Messager cyatsinzwe n'umukinnyi yitwa Artire. Tukabibutsa rero ko ubusa bwa Olympique Star. Tukabibutsa ko hariya naho imakamba ari ibitsindo bibiri vya Aigle Noir eka kuri kimwe cya Flambeau du Centre. Tukabibutsa ko Bujumbura naho hariya ari ibitsindo bibiri vya Vital'O kuri gitsindo kimwe cya Musongati. Tukabibutsa ko na Musongati mbere yarose na penalty, ariko ikayihusha mu nyuma, mbere iza guhava ihabwa n'ikarata ya rouge y'umutuku. Urumva rero ko ibintu bitoroshe. Gushika kuri ino saha ntiharamenyekana ati mbega ninde azotwara igikombe, ariko kuri Iwacu Top TV, nkuko twabibemereye, tuzobabwira uwuzotwara aho bizokundira hose, eka uwo uzotwara igikombe niho tuzoba twibereye. Tuzobabwira uko inkino zose zigenda ziragenda ku bibuga byose bitandukanye. Reka rero twaba turi kumwe n'umuririmbyi umwe yaririmbye indirimbo za Olympique Star. Eka ku batamuzi, reka banza twibwira akazina, hama tubandanye. Murahawe izikaza, akazina kanyu babitwa bande? Murakoze. Akazina kiwanje nitwa Mutama Rashidi, mugabo Instagram, Facebook cyangwa YouTube bose basigaye banyita M Rashidi Chombanza. M Rashidi. Urumva rero M Rashidi nk'umuntu yaravye urukino guno musi rwa Olympique Star hamwe na Messager y'Ingozi, mbega warubonye gute urukino guno musi? Urukino guno munsi rwari rubereye ijisho, ho rwashoboye kubona abafana benshi cyane tutari twiteze, ariko habaye faiblesse ku mugwi wa Olympique Star, kuko uko twari tuziga umugwi wa Olympique Star siko twawubonye. Twabonye amaswata menshi tutari tumenyereye. Okay, uno musi Olympique Star iratsinzwe igitsindo 1-0. Mbega kuri wewe nta waba wabonye hari ku kibazo igitsindo baba batsinze, waba wakibonyemwe hari ku ruhande rw'abakinyi canke vyagenze gute? Uruhande rw'abakinyi nta kosa bari bafise, kuko twabuze abasatirizi, twabuze abataka, twabuze amadefenseri akomeye cyane nk'ayo twari tumenyereye, nka yaba Kirungo. Urabona Kirungo akiri ngaha yararyohera abafana, agashobora gutsinda cabuze mwo bibiri, agashobora kwataka umukinyi ntashoboye kumucako. Twebwe nk'abafana cyangwa abaririmbyi baririmbira Olympique Star dusaba yuko abantu bajejwe uburyo bwa Olympique Star bongeza abakinyi, bakarondera abakinyi bari level, apana aba twabonye uno munsi, kuko turafise ukungene twage turabona Olympique Star yagiye revoriwa cyane cyane kuri ba Pode, kuri ba China, kuri bande. Novuga nk'uyu mushefu asigaye arongoye, president arongoye iyi equipe Olympique Star, ko yobona ahabaye ikosa akahakosora. Nk'abafana bava mu Kirundo, bave Ingozi, bari basanzwe bashyigikiye Olympique Star, ejo naho bokina finale ntibashobora kuza. Urumva kubura abafana naho nyene ni rindi kosa rikomeye cyane. Cyane cyane ko bavuga ati umukinnyi, abakinnyi ni 11 mu kibuga, ariko wa 12 ni umufana. Urumva rero ko wewe uba ushobora gutera, uravuze ati president wa equipe ya Olympique Star ati narabe hariho ibintu byinshi bikibuze mu mugwi wa Olympique Star, atarabikosora. Ngira ngo nawe yama yadukurikiranye, ngira ngo ariko arumva kamo kanya. Mbega Mutama Rashidi, wararirimbye indirimbo za Olympique Star, mbega ubuho ko atandirimbo tukiva za Olympique Star, none zizoguma ari zijya nyene canke urahari ibindi bintu uriko urategura? Indirimbo za Olympique Star nazikoze president wa Olympique Star hakiri Epipode nawe yarakore icyo bita financement. Indirimbo urazi ko isanzwe ikorwa kuri 150 000, video ikakiba video ikakikorerwa nka hafi 500 000. Tuteko turonka sponsor ni kibazo, nico gituma mutariko murumva indirimbo zishasha za Olympique Star. Nizi zaba bafana ba Olympique Star nizo baba bandise, mugaba bakarepeta, mugazi kabura kugira ngo ugene zijya ku ma réseaux sociaux, zije mu ma cartes mémoire y'abantu, ko umuziki ushika kure n'abashaka gukunda Olympique Star bashaka kuyikunda babicishije muri musique. Kandi Olympique Star ni ikipe imaze kumenyekana mu makungu kuva aho itsindiye igitsindo kimwe iwa Kadugu. Olympique Star yashoboye kumenyekana au national, mugabo uno munsi dusigaye twiteze yuko dushobora kujya mu gice cya kabiri atavyo twiteze. Novuga rero nk'umuntu arongoye Olympique Star ashyiremo effort, niyamara gushyiramo effort Olympique Star izovyura abafana de plus, yego. Okay, sawa. None hamwe nk'ubu byoshika ukaronka iyo sponsor nk'uko wabivuze, uri tayari gusubira kuririmbira Olympique Star? N'ubu nyene hari indirimbo nakoranye na Roriro, n'ubu urumva niri kiravuga ngaha mu kibuga co ngaha Umuco. Niri kiravuga ngaha isamirana, ariko benshi ntibibaza ko ari je nazikoze kuva A0 gushika uno munsi. Ndiko ndumviza amakuru y'inkino, ndibaza mbe bano bantu bibaza Mutama Rashidi aririmba uburofa, me kubera iki mu makuru y'inkino batavuza iza Side Song, kubera iki bavuza za Mutama Rashidi? Faut travail, nibarondere rero travail, basubire bayivyure, twege turandika. Ndibaza nkuko wabivuze ati naririmbye hakiri President Epipode n'ubu ntaraheba umugwi, aracyari muri Olympique Star. Reka ngira ngo aka kamara karakumva, eka arafise nawe ivyo yokunganira kugira ngo Olympique Star ibashe kugira inguvu mu kibuga, ibashe igire n'inguvu inyuma y'ikibuga, ibashe igire n'inguvu mu makungu. Indirimbo mu Burundi bwose twumva indirimbo za Olympique Star, eka n'abafana ba Olympique Star baronka izo baririmba kugira ngo Olympique Star nkuko yamye kuva kera gateka ukamye n'ubundi ibandanye, kuko Olympique Star wazi igihe imaze mu ntara ya Muyinga urumva ko kinini cyane nkuko babikoze Mutama Rashidi. Ngira ngo nubundi abariko badukurikiranye baguhaye sponsor, ngira ngo nubundi baracakunda umugwi, nibaze ko nubundi bazobikora bagasura agatanga iyo sponsor kubera umugwi ndazi ko bawukunda naho biruko. Ego ndibaza Epipode Harerimana ariko aranyumva na Generali ariko aranyumva, ni je nakoze indirimbo za Olympique Star, nkaba mvuka mu ntara ya Kirundo, nkaba nakunze Olympique Star, naho nankunda nkuzega inite umugabo Olympique Star yashobora kundukirita kubera bamaze kumviriza agahogo kanje, kuko na Polinari sindamwanka, ariko Epipode yarashoye kumpa ikwacha mane, burya akora ikwacha, akora amafaranga, ibintu byose nurumva n'amafaranga, kandi ibintu byose bikorwa n'amafaranga. Urumva ko waretse gusohora indirimbo kubera ata amafaranga. Nibazere ko Mutama Epipode eka na President hariya wa Olympique Star ariko aradukurikirana, azokora ibishoboka byose ndamwizeye kugira ngo dusubire turonke izindi ndirimbo zo gusohokana amakungu, zo kumvirizwa mu Burundi canke abafana ba Olympique Star nkuko vyama. Ego nukuri kw'Imana Olympique Star ni mugwi uzwi au national, nibarabe ntusubire hasi. Wobibaza Wagadugu, Wakadugu hoho nibaza ibyabaye bishije Olympique Star bari ubukira bunyeganga. Je nari ku rubuga bamaye amadolari kugira ngo sore indirimbo na Roriro, basubire bame, ariko indirimbo twakoranye na Roriro nibaza ko dushaka kwikora image, abakeneye kugira sponsor bazana amafaranga. Ori Olympique number 1. Okay rero murakoze nkuko remwe ariko muradukurikirana, twari kumwe na Mutama Rashidi. Muramuzi Mutama Rashidi n'umuntu yaririmbye indirimbo ziryoshye cyane za Olympique Star, eka na Olympique Star ivuye Wagadugu yararirimbye ya ndirimbo ari kumwe na Roriro, murayizi abafana ba Olympique Star ngira ngo murabizi, yararirimbye. Urumva yaravuze ati Epipode President ati nubundi murabe mugira akantu ti sponsor irakenewe kugira sura nubundi gusohora indirimbo za Olympique Star. Kubakunzi ba Olympique Star twababwira ati mu mupira haba ibintu bitatu, abagutsindwa, gutsinda, kunganya. Urumva rero Olympique Star no musi yatsinzwe, imaze imisi mu bitwovuga ibihe bibi cyane, aho iheruka gutsindwa na Musonga ati muri Coupe du President, eka na muri Primus League tukabibutsa ko yagiye gutsindwa na Message Ngozi kuri Stade Umucyo. Urumva rero ko ari ibintu bitoroshe ku mugwi wa Olympique Star, aho abafana bidogera bakavuga ati turakeneye inguvu zindi mu mugwi wa Olympique Star. Kuri Iwacu rero Top TV narababwiye yuko nababwiye ko ku bibuga byose byagiye biragenda, mubandanye mugira like, mubandanye mugira subscribe, turabakunda cyane kandi nanjye ndabakunda cyane, mukabare muri kumwe na wa muntu abakunda cyane ariwe Kaites Faiza batazira Kaila. Kuri kamera naho ari wa mukameramani wanje asanzwe avyitwaramwe neza ariwe MC Mango. Mubandanye mugira like, ndabakunda cyane ati mwah.